ngarang Patriotic Day numita ipaipu Manipurgi thauna lairaba lingje lairaba hanba naidraba ipaipu kayabu ningsingbagi adugumlaba numita duda isei thoram pangthokuna jagoi sadana adusu sanabung amada masi mathakta ekoi FIR lokotkani ngarang se ekoi Manipurgi mafam mayamada amasung maiteina khundaba mafam punamakta Patriotic Day celebration pangthokuna khoi thauna lairaba ipaipu kayabu ningsingbagi thoram ekoi pangthokpa hek loira matungda ngasi se ekoina hayeng yesigumlaba हर घर तिरंगा भारत निंगतंबगी मचु अहमगी फिराल सी पाहनबगी थौरम अमा ओइना यूथ एफेशन स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ना सिंजरे हायरगा मैराथन रैली अमा अखोय हुजिक फ्लैग ऑफ तौखिबदो मयाम नोबिरे मसिना ताइबदी फ्लैग निंगतंबगी फ्लैग असी निंगतमना पाइबा ngamnanabagi honabada भारत की कासिन कया कया दा लैबा मथौना लैरबा लेबाक निंगबा कया की थवाइना पंथा ओइगिबा अमसुंग प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की महाकी फ्लैग असिबो भारत की मिपुम खुदिमक्ता भारत की युमथोंग खुदिंगदा पाइहल निंगतमना पाइहल हायरगा लेबाक निंगबगी वाखलोन थौना लैरबा इपा इपु कयाना निंगतमना फ्लैग असि पाइहननबा होनबदा मखोइना लौगिबा थौदांगसिंग अदु निंगसिंगहनबदा नतना भारत लैरिबा मी कोटी चामग निफुहुमदोय असिगी थमोइदा अखोय भारत निंगबगी मरैबाक नुंगसिबगी वाखलोन अमा नेशनलिज्म की वाखलोन अमा पोखननबगी अदुगुंबा थौरम अमगी मखादा ngasi marathon asi thajabani aduga sigumba yamna nungaitaba thodok amana ngasi ge sigumlaba khudong sabasi laujare haraga ngarang Patriotic Day numita ipaipu Manipurgi thauna lairaba lingje lairaba hanba naidraba ipaipu kayabu ningsingbagi adugumlaba numita duda isei thoram pangthoktuna jagoi sadana maduda yamna nungaitaba adusu sanabung amada masi mathakta ekoi FIR lokotkani masida chenaba masida kanana silibano karmaina chenaribano haibasi ekoi gi leijariba sanctity ama sports ki men singi leijariba sanctity se manganba aduguma pot amani ide logjai maramaduna koi sports ekoi gi Manipur sak takliba se ekoi gi culture ekoi gi arts and culture kala sanskriti amasung ekoi gi sports na prithibigi mafam khudimakta Manipur haibasi sak takliba aduna sigumba yamna nungaitaba thodok ama thokibase koi laibak thibani haidunai mayamna thamjani thank you